Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja házir beci zoruri hóbor loi házir, házir Pakistan, Afganistan, Thailand, Kambodia ar Iran, Palestinor babote hóbor ókkol asé. Toi házir foila cómot onorare Pakistanor babote hóbor zin asé inde hoiyum. Toi házir gorí Pakistanot hámla gorí diyé. Yar bade Afganistane onora hoilam de thaim or uore añára juab diyum, en hoi. Toi Afganistane beca beci illa gari ókkol loiyóre, hátiyar ókkol loiyóre Pakistanor bordarot aiyóre bordaror maze hámla ókkol goijjé. Mane Pakistane Afganistanor inor uore goijjé, Afganistane Pakistanor inor uore, mane bordaror uore maramari solle. Toi Afganistanor Talibane dawa goijjé de Pakistanor military ar police zin ki asé, checkpoint ókkol asé. Toi in illa hokkán police station theliyóre mane fissá golai diyé en hoiyóre hoiyé. Mane fissá bordarot lorai diyé. Illa mara giyé police ókkol en hoiyóre hoiyé Afganistanor Talibane dawa goijjé. Pakistane hoito sádde mane ar honó luksan no óiye. En hoiyóre Pakistanor torfóttu hoór. Kintu ekkán jinis mon matuwa de hámla ehón mane bordaror maze gorom ói giyé goi. Pakistanor torfóttu aró domki diyé de hondilla foila ibattú mane dhoóñr gorí hámla gora foré de óile aró hámla goijjum, añára no dhoraiyum. En hoiyóre mane Afganistanore Pakistanor torfóttu abar domki diyé. Toi mane mon mat Pakistan ar Afganistanor mamla ziyán asé, foilate ceasefire óil, ceasefire bade mon mat ceasefire báñgi giyé goi. Abar ceasefire hoóñtto hono hobo. Foila ceasefire hoiyé de bout musibot, bout lamba cómoi giyé, beca beci manúic ókkol mara giyé. Toi Afganistanor ere Pakistane dawa goré de hondilla, foila uggwá zibá dhoóñr hámla goijjé, mane 80 zonor uore manúic zodi mara giyé en hoór. Toi Pakistane hoito sádde bekkún hoóde TTP r manúic zun asún, endilla Pakistan en hoór, Afganistan hoóde bekkún public manúic, ere, gura ek family r 20 zon uddá mara giyé en hoiyé Afganistanor torfóttu. Toi házir gorí re, ehón zibá TTP asé, íba yó de Pakistanor bútore suicide attack gorónor zoriya só zon foijjonto Pakistanor só zon police mara giyé, en hoiyé security force mara giyé hoiyé hoiyé, ar manúic ókkol mara giyé. Mon mat Taliban ot zibá TTP group asé, zibáre target gorí Pakistane hámla gorér, íbare ot Pakistanor bútore active gorí diyé, íba suicide attack ókkol gorér, zinor zoriya Pakistanor bútore ot luksan ot ót asé. Toi bái onora hoi faro, ba zibá ki asé, Thailand, Cambodia, ceasefire óile Donald Trump ceasefire onora to hoi faro. Toi bái China sini botton dul dang gorí maza goi. Buzó niya? Toi bái Cambodia de Thailandor maze abar maramari cúru ói giyé goi, ceasefire báñgi giyé goi. Ceasefire agreement foila zibá goijjíl Malaysiar maze, Donald Trump ot accíl íbar maze agreement óileyo maze maze endilla de ekkán ekkánor uore guli ókkol solaiyé, border elakar maze manúic ókkol mara giyé. Toi bái ehón ekka dhoóñr ói giyé mamala, ceasefire báñgi giyé en hoiyóre endilla lok fa giyé. Toi bái ere ehón maramari cúru. Donald Trump accíl de ere zong hom adde bóli 8 no bon goijjé en hoó. Ere zong hodin bon goijjé no de cúru ói giyé abar. Buzó niya? Toi ítare Nobel Prize mage, ítare Nobel Prize no dile motto ítara aró guccá ói zagói, aró gorom sola. Toi bái zene hók zong hodin to onora hoi faro san. Cambodia to cúru ói giyé, ehón Pakistan to Afganistan to cúru ói giyé, ehón Pakistan to Afganistan zin asé, Cambodia, Thailand asé, ehón bái dec zin asé beci ehón mozbut hátiyar ola ói giyé goi, kiyólla hoilé China, Russia ar America, British, Europe, in ekkán de, ekkán ekkán decor sáñt donor zoriya, hátiyar ókkol donor zoriya, ehón dec bekkín turamura turamura mozbut ói giyé, hámla goille dobos ói zagói. Accá, Afganistane Pakistanot goille public more, Afganistane Pakistanot maille hom moille, Pakistane Afganistanot maille beci more, kiyólla Pakistan Afganistanot ore bout mozbut, air force or maze, har ekkán cisor maze. Kiyólla hoilé 2021 or maze na Afganistanot Taliban zin asé sorkarot asé, ítara asé sorkar asé de ho bosór óiye, buzó ni, ítara ehón asé mozbut ói no faribo. To exactly endilla Cambodia, Thailand or endilla solat asé, asé foijjonto ceasefire báñgi giyé en hoiyóre lok fa giyé. Toi bái házir onorare hóbor zin asé, inore hoiyum. Foila cúruttu bái házir onorare report or maze dekó diya, Indiar Modi zibá asé musolmanore maroiya. Íba ehón zibá sobse dhoóñr musolmanore maroiya asé, ítara dol óiye airport or maze asé, inore de Israel or airport or maze laimme. Toi bái sirif Netanyahu giyé de no, ítar bou giyé. Toi bái házir report mutabek 8.6 billion tiyar endilla deal goijjé tara, mane endilla hátiyar ókkol Israelottún Indiaye kinibo. Hotiyar 8.6 billion, mane 8 billion yáto 9 billion hoile hono giyan óibo. 9 billion bái, million no, abar million no, billion tiyar tara hátiyar ókkol deal goijjé bái, Indiaye Israelottú loibo. Toi bái házir gorí onora soiya, Netanyahur bouwore kengori át sibera Modiye, ita to bou nai to. Te Netanyahur bou deki fol ói giyé. Onora engori no sai, onora ruza raikko. Buijjó né? Te iben ekkán jinis añáttu buzá foribó de, in India, Europe, aró kessú dec ókkol asé de bái, ítara sirif Arob dec, in bái eddoilla. Ítara sirif uottú Folostinolla mate de, uottú Folostinore hamla goille mattor condemn gorér de, condemn gorér de aijja bái ho bosór óiye bái, 3 bosór fura goi condemn gorér de ítara bana. Condemn loi bái hono Israel hono hamla bon gorér né, te ki gora foribó? Action lowa foribó, action hono dece no lor. Ziyán zori Amerika Israel cúndor gorí hasín gorí zar. Action loi dec ekkán accíl bái, yián óilde Iran. Ziyánore bái fura duniyar, buijjó né, Arob dec óite ar Amerika, Europe óite, Israel óite bekkúne ceththa gorí félaibolla buli kucíc gorer. Te bái hás gorí arekkán hóbor óilde West Bank or elakar hóbor. Te bái hás gorí Israelor government or torfóttun mane endilla 23cán foijjonto Folostini maincór górore endilla báñgi félaibolla buliyóre notice jari goijjé. Israelor government or torfóttun, buijjó né, hoón 23cán Folostini manúic ókkolor górore tará nize nize báñgi félaibolla buli notice jari goijjé bái. Tarár bafor góror dhoil, Yahudi ókkolor góror dhoil bái. Toi tará time diyé 24 gónta, mane 24 góntar bútore ziín gorá foré iín goró, 24 gónta baade tuáñrar gór ziín asé iínoré báñgi féla zaibo hoiben, tará notice jari goijjé. Toi 24 gónta bái time kiyólla diyé de? Hono mani sára aré 24 góntar bútore honikka kessú gorí faribó né, mane kessú gorá no foribó. Kessú gorá no foribó, ítara aiyé nizamot 24 góntar baade gór báñgi félaibo, 24 gónta agottú hono hoódde mane iín ki añárar kemfor gór né, báñgiyóre ekkán, báñgi loiyóre ikká zai fare dilla gór né. Dhoóñr dhoóñr kuthár gór báñgi 24 góntar bútore kessú gorí no faribó. Ar kessú gorá ká foitto, ítara nizor decór moiddé ítara nize táke de bad de na. Decór moiddé táke de ítara to kessú gorá ká foitto, ítara 24 gónta time ká diya foitto. Buijjó né bái? Kintu sual goré honikka nai, óiye honikka nai, mate honikka nai. Buijjó né? Folostinor zagar moiddé, Folostinor decór mazé, Folostini manúic ókkolottu nizor gór, buijjó né bái, báñgi féla forer. Hé? Nizor górottu neli zaga forer. Beci dukkór hotá. Te bái hás gorí West Bank or mazé illa notice jari gorér de, onora só Israel IDF illa Folostini manúic ókkolor góror bútore góli góli bái raid ókkol gorér. Fore Folostini manúic ókkolor góror bútore góli góli gorér West Bank elakar mazé. Buijjó né, raid ókkol gorér, taráttu giraftar gorér, marer, dórer. Buijjó né bái? Góror bútore góli malfottor asé de luksán gorí der. Settler ókkol ziín asé iínoré giyar mazé hoindórai der, garit hoindórai der, górot hoindórai der. Mani ei IDF ókkole gorér de, iín ítara gorér, giraftar gorér, marer, dórer, settler ókkole marer, dórer, uániya furar der. Buijjó né, sólok giya ziín Folostini manúic ókkol uániya faler de asé, iínoré loi zaré gas gusala dó furar di furar, bóle añári de félar bái. Hondilla nakis kom sóna bái, gas gusala dó añári de Folostini manúic ókkolore keéngori hon lagbo bái, Yahudi iíne. Te bái hás gorí Yahudi ókkolor asól moksod óilde Great Israel banon, dhoóñr Israel banon. Buijjó né, hás gorí Amerikar ambassador zibá Israelot asé, ítarar torfóttu boyan diyé de ki hondilla Israele sailé illa ki gorí faribó, aró kobza gorí faribó, fura Arob decóre control gorí faribó. Baibelor mazé iánor hók asé, right asé Yahudi ókkolottu, hoiré hoi duwa. Te bái zibá Israelor opposition leader asé Netanyahu, ítarar torfóttu hoóde añárar vote añára aró dhoóñr gorí faijjum, Baibelor mazé hoóde añárar right asé. Uite hoóde hotá añára bái, ítara repeat gorí diya, buijjó né? Te bái, iín asól moksod añára kiyal goijjó na. Ítarar asól moksod óilde Great Israel bana Arob dec ókkolore kobza gorí gorí. Ze Arob dece aijjó foijjonto buzí no farer, Israelor dhoóñr dhoóñr neta ókkol, Amerikar ambassador, Israelor dhoóñr dhoóñr neta ókkol, iíne foijjonto aijjó kúli kúli hoór bái. Openly hoódde kobza goríbar hotá, fura Arob decóre control goríbar hotá, aijjó foijjonto e buzí no faredde. Arob decór neta ókkol te bái e aijjó buzí no faredde óile hottór biyakkol óibo fán lage. Iín ki bát háne naki kera háne óibo? Te bái hás gorí Iranor hóbor hoibar agottú arekkán hóbor hoiyum bái. Hás gorí óre 48 góntar bútore, mane 2 dinor bútore bái, sairgán foijjonto mane military aircraft crash óiye bái. Military aircraft asim bisim mazé bái, hás gorí hoçé hoçé hoilé Iranor mazé helicopter ekkán crash óiye de hoiyé, haillar hóboror mazé hon hon mara giyé yián hoiyé. Te Turkir mazé bái F-16 ekkán crash ói giyé hailla. Te bái illa South Korear mazé F-16 ekkán crash ói giyé. Yar bade bái abar to Kazakistanor mazé Su-30 ekkán crash óiye bái, military aircraft helicopter eri. Te bái asim bisim mazé sob gura sani 2 dinor bútore gura houwan sairgán bái, sair decor mazé. Buijjó né? South Korear mazé ekkán, abar to Kazakistanot ekkán, Iranot ekkán, Turkit ekkán. Te bái hás gorí añára Iran loi taalluk gorí de zin zoruri hóbor ókkol asé, ín aijja lamba no óibo, video gat bála no lager. Te bái hás gorí kintu Play Store ttu Iranor military monitor zibá asé bái, íba share gorí de uggwá sóbi, onora soya, IDF uggwá maiyafua bái duní theng haçi féla foijjé, Hamasor hamlar zoriya Gaza main deri ór bái ar hono no. Te bái hás gorí uttú lekké de IDF, sorry, IDF amar Iranor military torfóttu lekké de, mani tuáñrar fuain mara zaibo, tuáñrar fuain mara zaibo ar gáil óibo, en hoiré hoiyé, Hé zamattú hoóde Netanyahu fua Amerikar mazé só sommoti kiner. Tuáñrar fuain eçé zongor mazé mara zar, gáil ór, Netanyahu fua Amerikar mazé mal sompotti kiner. Mani, zin Yahudi ókkol asé be na, eçé zine zong goredde asé, Gazar mazé eçé. Mani, tará ekkán jinis añáre buzái diyé de, kintu tuáñra morodde tuáñra, kintu Netanyahu fua eçé nai. Netanyahu fua Amerikar mazé. Tuáñra eçé kala engori moror engori sadde, buzó né? Tobe házir onora zeéñtte hóbor ibá sóra óite fare, eéñtte Amerika loire Iran loire hotá céc ói giyói hoó, noile hotá hoór. Giyar mazé, Jinibar mazé hotá hoór, noile hotá céc ói giyói, miting céc ói giyói fare. Buzó né? Tobe házir inor hóbor hotá hoór montú no aibó aiccó, kintu onora eddúr fare boiccé, boiccé óite fare, céc óite fare, óite fare, aiccó hotá hoór. Jinibar mazé ehón Amerikar delegation loire, Iranor delegation loire, nuclear babote hotá cúru ar goi goi di faribá. Tobe házir onora zibá dekó di bole, Iranor zibá foreign minister spokesperson asé bái, ibár torfóttu hoiyé de. Tobe házir Iranor foreign minister spokesperson zibá asé, ibár torfóttu hoiyé de, Amerikaye añárare, añára mani zin ki hoór, beca beci manúic ókkol mari félaiye, ar nuclear ókkol banair, missile ókkol beca beci banair, endilla hoiyóre zin hotá ókkol hoór. Te ín óile propaganda, añára ínore inkar gorí, añára bilkul ínore reject gorí. Kiyólla hoilé Amerika ín óile propaganda sola de, ín óile misá hotá hoór de, direct misá hotá hoór de gorí hoiyé. Mani ín Amerikar noiya allegation. Zin noiya allegation mani noiya añárar uore hosúri lagadde Amerikaye sungasuni bekar. Kiyólla bái onora hoi faro né? Endilla propaganda ín soladde Amerikaye, mani Irane beca beci manúic mari félaiye decor bútore. Ar Irane nuclear banar, Irane ar mani ki no hom beca beci missile banar. Ín óile propaganda, ín óile noiya gorí ehón Amerikaye abar hotá ínore hoó cúru goijjé. Ín óile mani ki banar, mani Amerikar torfóttu honó ekkán decor uore zodi honó hosúri sára hamla gora fore, dóile hosúri to diya fore. Hosúri na, nuclear banar. Buzó né bái? Netanyahu zibá asé íte hoór. Ehón ki hoóde Netanyahu aijja 20 bosór ór Amerikar de Israele hoóde. Iran hoóde nuclear banaite hoóde ar beci ek sátta dure diya. 20 bosór hoóde ací nuclear Iran no bana. Kintu ítara hoóde ací hondilla Iran hamla gora foille Iranor uore, Iran hoóde nuclear banaite ar ek sátta dure de bái. Engori ací foijjonto hoóde asé report asé. Toi zibá 2025 or mazé hamla goijjé July 12 tarike. Toi mazé hotá yián hoiyé de Iran hoóde sirif ek sátta dure de hoóde nuclear banaite. Amerika Israel hotá yián hoiyé hamla goijjé de. Te Irakor mazé Amerika gura Irakore borbad de félai de, nuclear hátiyar banar, chemical hátiyar banar hoiyé, kintu ací honó Irakor mazé chemical no fa, ací ya, ací, ací. 2003 or mazé hamla goijjé, ací chemical no fa. Te hottór zútha hotá hoiyé sosé. Te illa zútha hoiyé Iranore hamla goitte sodde hári no fare de. Te ben hás gorí en time mazé Armeniar defense minister zibá asé Iranor mazé aiccé. Te ben hás gorí sirif Iranor asé, hás gorí Iranor zibá ki asé, security zibá advisor asé, zibáre Iranor supreme leader torfóttu fura fur zimmadari diye, buzó né? Ibá loi dol óiye bái. Hoçiyar Armeniar defense minister. Buzó né bái? Supreme leader zibá advisor asé, ibá loi dol óiye diya. Supreme leader advisor. Buzó né bái? Ibá óilde ehón supreme leader torfóttu fura zimma ibár átot di félaiye to. Ehón zibá aibó, ibá loi dol ór. Ehón ziyán gora fore diyan ibá goribo, lage babote zibá hoó fore ibá hoibo de. Kiyólla supreme leader ekkuwar saf saf ibáre ekkuwar bekkúne ejazot di félaiye. Supreme leader ar honó hotá no hoibo. Bekkún ibá goribo de. Tobe hotá to soler Jinibar mazé. Hotá solile bái onora só, Amerikaye ací foijjonto jasusi, jas ókkol zin asé, ín Iranor uore jasusi gorer. Buzó né? Kintu uore hoçé hotá solibo, hotá soler, Jinibar mazé kintu hotá soler. Te hotá solile eçé ki gorer, eçé jasusi gorer, ací Amerika Iranor side ottún. Te en hás gorí Amerika ze honó ekkán cis loi niki zibá hotá hoódde asé, bángi félait fare. Te en hás gorí muúntu e din dui din beca beci din, in óilde beca beci serious din óit fare. Kiyólla hotá zibá no bone dóile hamla, aró mamla bout bari zaibo, hamla zibá ki asé bái, biccác asé ibá aró bari zaibo goi, hotá ibá bilkul no bone dóile ar to bonibo fano no lager bái. Kiyólla hoilé na Amerikaye homar kessú hotá, na Irane homar. Irane zin Irane dóri táke, Amerika zin, Irane to ekkán diyan bout homaiye fán lage, kintu Amerikaye Israelor hotá loi aró demand mani aró tuille de dahá zar. Tolla bilkul bonibo fán no lager. Tobe hás gorí re CIA, Amerikar jasusi group zibá asé CIA. Tobe eni otore nize baze dawa goijjé de, hoda añára tiañ ókkol fund gorí félaiyi, fund goijjí. NGO ókkolore zine ki gorí félaiyi bole Starlink giya satellite buzó né giya ókkol asé. In Iranor zin protest goredde asé, Iranor sorkaror helaf hamla ókkol goredde asé protestor namor uore. Te inore foóñsai fare fán NGO ókkolor under e. Añára Starlink ókkolore, Starlink zin ki ókkol asé bái, illa asé, satellite, inore foóñsai en gorí, onora hailla bidi bidi hailla dóri félai dibo, ei iniri. Kiyór hotá báiyain, NGO r hotá, ze NGO modot goríbolla aiyér. E NGO r hotá báiyain, inor Iranor sorkar ki dóribo né no dóribo, kintu inor bekor mazé báiyain, inor hotá satellite, Starlink zin asé, Iranor mazé endilla ki goijjé diya, golai diya. Buijjó né? Endilla hoiyóre Amerikar CIA torfóttu nizor dawa gorí do. Tó báiyain, ahír report yián, beci dhoóñr report báiyain, hás gorí báiyain, Israel torfóttu ki hoiyé faro né? Israel torfóttu hoiyé de, hóde zibá ehón Iranor regime asé, ibáye hóde anti humanity, mane ibá insaniyotor hélaf hóde. Zibá Iranor ehón regime asé, ibá hóde insaniyotor hélaf, ibá hóde insan zin human right ókkol asé, inore hóde báñgi, inor hélaf hóde. Manúic ókkol hóde safe no, manúic ókkol ehón safe no Iranor mazé, en hoiyé báiyain, hon hoiyé de, Israele hoiyé de báiyain. Israele hóde, ze Israele 2 lak foijjonto Folostin manúic ókkol mari félaiye, aicó marat asé, Lebnanor mazé mari félaiye, Siriyat mari félaiye, búka rakér manúic ókkol, e Israele báiyain humanity r hotá hoiyé de. Iran bóle hótara bóle beci. Iran bóle safe no. Iranor regime ehón zibá asé, ibá bóle safe no, ibá manúic ibá loi cánti no far bóle. Ibá safe no, ibá bóle humanity r hélaf bóle. Keén laiggé ete duniyar mazé? Hone ki hoór na? Ze 2 lak foijjonto Folostini manúic mari félaiye, aicó foijjonto wacca tirecca Folostini manúic ókkol Gaza mazé mara zar. E Israele hóde Iran insaniyotor hélaf, Israel insaniyotor uore asé. Buijjó né bái? Keén sóna, in hotá in hoibar age to córom lage hoitó tará to na. In córom no lage, in loi cóitan ókkol. E Yuhudi ókkol, in cóitan ókkol, in loi cóitan ókkolore fuza goré de, cóitan ókkolor to háiya córom nai. Buijjó né? Tó báiyain, aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment ot hoiba. Tó báiyain, aijja asóle bála no lage, report ókkol beca beci no loi, añárar video gán share gori diba. Assalamu alaikum.